Ti'n dweud mae salmon sydd ar y fwydlen? Ie, so Cesar salad traddodiadol o scratch, a wedyn yn lle ciwiar fel normal, mae salmon 'da fi. O'n i'n meddwl falle bod Cesar salad, bod rhaid ti gael e gyda ciwiar, achos dyna'r unig, fi'n meddwl, fi'n gweld ar y fwydlen, bod ciwiar yn mynd â fe. Well efo salmon, dwi'n meddwl. Ond dim ond y Cesar sy'n wahanol yn i unrhyw y sos yn sy'n wahanol i unrhyw salad arall. So'r y saws yw'r Cesar, so efo anchovies a galleg y peth. Diolch. Diolch yn fawr. Reit, i ddechrau, mae 2 fillet o salmon fan hyn o'r siop. So, mewn i'r ffwrn, 180, tua 15 munud, just coginio. Ie, sy'n eisiau lot, oes e? Dwi'n licio fo'n frown. Di brownio, crispy. Ie, wedi mellu mynd yn bach yn galed wedyn, dwi'n mynd sych, ie. So, mae salmon yn y ffwrn. A wedyn fan hyn mae 'da fi bach o sourdough. So, i wneud y croutons. O, Iwerddon yma nhw'n dod yna? Sourdough? Na. Na? Dwi'n meddwl, ie, dwi'n siŵr. Saimod, so ni'n di clywed, o'n i fel... O, rhaid i Google fawr ôl y rhaid. Ti wedi bod yn neud bach ymchwil y dy goginio heddi, yn rhaid gweud, oes e? Bach o Googlo. Cysylltwch yn ni, os ych chi'n gwybod yn wahanol, neu eisiau cywiro Alun, neu cytuno gyda Alun, cysylltwch yn ni. So, just torri lan y bara fan hyn. So, dwi dewis sourdough achos mae crwst bach crunchy arno fe. Neis. A wedyn pan arno, bach o olew. A wedyn ni'n mynd i towli mewn bach o menyn hefyd. O, so'r sourdough, hwnna fydd fatha'r croutons, ie? Ie, so bydd hon yn creu'r croutons crunchiog. So, mewn i'r menyn. A wedyn, just mewn efo'r croutons ma. So, croutons eitha mawr. Troi bach o crunch i'r salad. O, hyfryd. Lovely. A wedyn nawr, ni'n mynd i symud mlaen i'r saws Cesar. So, peth mwyaf pwysig. So, i ddechrau, rhoi tip bach i chi. Ti tawl bach yn glib, pan ar y ford, hwnna drosto, a wedyn bydd bowlen fyna i chi, wedyn bydd e ddim yn symud. O, da iawn, hei. Os oes help da chi gytre, dim rhaid wneud hon, ond... So, mewn wedyn, mae 2 wy melyn dy fi. A efo hwnna, ni'n mynd i rhoi bach o Dijon mustard, bach o vinegar gwyn. Mae mustard yn Cesar, ynddi? So Cesar? Ie, so ni'n creu bach o fel mayonnaise. Pa gweud gorfod beth sy'n yn y saws? Ddim yn Ali ddim yn licio fe hyn lan. Dwi'n licio mustard. Ond dwi wrth y modd efo Cesar salad. So ni jyst eisiau wisgo hon lan. Ti siarad fel yn blanti, Alun, sy'n 8 o wych. Cadw wisgo. A wedyn... cadw rhoi'r olew. Tipyn o olew. Os chi'n rhoi gormod o olew rhy gloi, bydd yn splitio. So ni jyst eisiau... Waw, mae llwyth yn mynd mewn, does? Dim rhaid fynd i'r gym os chi'n neud hon. Na. Dyna dy workout. Roedi'r bingo wings. Dim o fi wedi gwneud y ti, Shane. Dewis olew blasus, so mae extra virgin olive oil fan hyn da fi. Mae'n jyst rhoi blas neisach i'r... Mewn llwy, faint ti'n meddwl o lwyau bwrdd ti wedi rhoi mewn i hwnna? O, dim lot, so mynd o mas yn... Ti dal i dweud. Siwr, ti'n 2 i'r 4, siwr, ys e? Shane, dim ond rhyw 3 minutes gen i ar ôl. So, mae wedi tewhau fyna. So, bach o mayonnaise. Os chi eisiau, just prynwch mayonnaise gytra. Na fe? Bydd yn hawsach. Iawn. Just troi rein drosto. Bach o halen. So, yn yr dressing ma, bydd... Parmesan. Ei. Rhaid cael parmesan, paid defnyddio unrhyw caws arall. Pam? Mae jyst blas mwy halenog efo fe. Okay. Mae hefyd... galleg. A'r cynnwys mwyaf bwysig bydd rhain. So, anchovies... halenog. Ych chi'n gweld gwyneb, Mr Williams? O ti'n gwybod bod anchovies? Na, some anchovies yn... So chi eisiau nawr, chi? Ydy hwnna ddim fel arfer mewn... Yeah, usually. Ydy o? Yeah. Ti'n lyc anchovies, na? Mustard ac anchovies? Ie. Torri rhai lan man iawn. Da iawn nawr. Yn y bowlen. A wedyn, hwnna yw'r Cesar dressing chi. Alun exotic Williams yn y gael ti nawr. Os chi eisiau'r saws i bod mwy lib, just ychwanegwch bach o dŵr mewn fyna. Dim mwy olew, mwy o dŵr. Na, dim mwy olew. Digon olew gen i.
So, fan hyn mae lettuce baby gem da fi. So, lettuce fresh. A ni'n just mynd i... Tra bod ti'n benni fan adeg, llwn ni gymryd Wrth gwrs. blas bach. O, sgan i'n tools. O, cerdi, oes o flan ti? O, ia. Wedyn, mewn efo'r croutons. Right. A dyma'r salmon hefyd. So, just wedi coginio. Neis, Shane. Hyfryd. Alun Williams, a bit of mustard a anchovies nawr. Pa siarad am y mwstard? A wedyn, just Nill? Ma' hwnna'n neis. Ie. dros o'r salmon fyna. O, Shane oedd o'n fendigedig. Ma' hwnna'n neis iawn. Diolch, Shane. Fresh, fel sy'n ni'n gweud.